I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi, wa yoh ki pulit ka Assam wow kem ya i drugs wa chongdor 160 klur tyngka. Hawa kamtæ neiwon poi itæ i drugs, tæ ton ap ya kani ka khubor haduh wa kut, khnang wa yow tip ya iwa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, lada ym pu em u dep phi u subscribe ya u new channel, sniawbha i subscribe, wei ngat ha u tu bell wa em heitu khnang wa yow pteng chooh chooh phi u yoh ya ki khubor wa thymme. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Ki pulit ka Assam da yoh ki wow kem ya i drugs wa chongdor kamwa 160 klur haroh na Cachar District. Neiliang ki pulit da pyntip kiwa da chem ki ya i yaba tablet, namo i dawai kuli wa pyrtuit yaba na kawi ka kari kamai kawa wan cha Assam na Mizoram, ha u sarok bah Silchar to Aizawl. Neiliang u Superintendent of Police ka Cachar da ong u wa da yoh wow kem ya kini ki damok, hadien wa yoh yutip kiwa daw em kawi ka kari kamai kawa kit drugs chibun bha, kawa daw lai luti na u sarok bah Silchar to Aizawl. Kamtæ ki pulit da ksoh kari ki wei da pynman ki yei kynreh ya waroh ki kari Mizoram wa lai luti neitæ. Wei u SP da pyntip u leh wa kani ka kari wa em kti wow kit ya ini i drugs, da em bun bha ki thaw mureh wa chna ko hei wow kit ya ini i drugs, wei toh leh iwa secret bha. Katwa kamtæ da chimpor bha i ya ki pulit wow chem ya waroh ini i drugs na kani ka kari, wei ini i drugs waroh chongdor i kamwa 160 klur tyngka. Ynru ngut wa kynthup ya kawi ka manbei wa i khynnah wa em ha kani ka kari kamai da kem ya ki waroh yow takit ya ki, wei da register leh ya ka case. Neiliang ki pulit da suba jur kiwa ye u man wa ini i drugs toh iwa wan na khappud India Myanmar cha Mizoram. Tæ du kini donhi, khublei chibun.